Ukuthi ayikho salvation number 2. Mawamkela uNkulunkulu, you repent, uyaphenduka ube isidalwa esisha, and akwenzeki ukuthi uphenduke ube isidalwa esisha ungayanga emanzini wabhajadiswa. Now, the significance yokuthi kube umfula, kuba amanzi ahambayo, it's because uma uyongena emanzini ubhajadiswa, kuba khona umuntu ofayo. Chris, why sihlulwa thina imimoya size siyibalekele siyofuna ucreate indawo zethu iBhayibheli lingasilayelelanga kuzo? Now, why kuba amanzi ahambayo? It's because anything eyenziwa inyanga nezangoma kuleyo ndawo ayihlali lapho, but mawuzohamba uthi uyothandaza noma uyoshumayela ngoNkulunkulu noma uyolalela izwi likaNkulunkulu, la kuzoba khona kukhulunywa ngoNkulunkulu noma kubizwa uMoya oyiNgcwele, your hair must be covered. It's in scriptures, it's in scriptures. So ngizowaletha amanye ama verses amaningi that talks about that. It's important, James, ukuthi when you read, unpack the events, understand what was happening here before you can deliberate on a verse. Check the event, read the whole chapter. Ngesikhathi inhliziyo kaFaro iqala iba likhuni, uNkulunkulu goes to the crops, uthumela isikhonyana, isikhonyana sidla yonke imfuyo yase Egypt. Welcome to the Dobe Show. Of course, akubhayile nom Christmas. Wanginene ngowamaTonselo, umtumande ngobhombolweni. Ngabambili zeza nonina ekhakhonina kamntamo. Otherwise, on sound and camera, this thing is usual. I've got my man James, and on my right, I've got my man Ganda Pela. Do one story at the time and one testimony at the time. If you're new to the channel, Gandwena, where have you been? Please subscribe, press the notification bell, as well as join the membership, and also our details for donating are shown on the screen before, after the disclaimer, right, James? Yes, right after disclaimer. Yeah, so please donate. So we're gonna give, we're busy giving people food, and those who have a grocery, you might bring it to the studio. So those who need food, they come and take it here in the studio. Thank you so much to those who are doing that. We really appreciate it. James, can you check if we on grace? It's grace time. It's grace. Great grace. And I love it. I love it every time when we on grace. We on grace. Yeah. My brother is back. If you want to say anything. For part 2. Yeah, No, part two. I wasn't there for part 1. But the edited, yeah. I saw it was very interesting. Yeah? Yeah. I know we have a lot to unpack today. Yeah. Especially when it comes to scriptures, you know. Yeah. So people, they must wait at home because this is a very interesting one. You can vote for us. We are nominated as the best podcast of the year. You go and say at www.sasmaaward.co.za. .za. James is closing soon. When are the awards The closing. taking place? I know they are November. No, is it November 10 or 22? Yeah, 22. 22 November. 25. Yeah. But yeah, late month end, November. yeah. Late November. Ne? We're coming with that one home. Yeah, please. We have to bring it. We have to bring We it. So have go and vote. So we're gonna bring it home. Otherwise, tata lithini ixesha. Hayi, ixesha likaYesu, ixesha likaThixo. Ya, mina ngijahe nje ukuza ngabangoni bengoma. Hey, you want deep stuff. You want deep stuff. Yeah, ufuna into zakhe. Kunini ngilibe ngizama ukutshela ithama lami ukuthi bukela le out lena man, bukela le episode sesiyifakile, uphethe incwadi. My father is also an author. Oh, wow. Yabo? So ngiyamtshela ukuthi oh, bukele futhi bengikhohle igama le labangoni bengoma. Ngizama ukumtshela ngikhohle ukuthi hey, gcine ngithi abukele mara hayi. Naye. Ivelile namhlanje. Vele sihlangane naye. Abengoni bengoma. Yeah. Thank you so much, Tata. Siyabulela mntakwethu. My brother, welcome back. Thank you so much for showing up. We really appreciate it. I know there's a lot that we want to unpack, but we'll start. Please start by introducing yourself. Then we're going to go to the today's job. It's a job, this one. No, ngiyabingelela. Greetings to everyone at home. The followers of this podcast and the loyal supporters. And especially those who've subscribed and joined the channel. Ngiyabingelela, ukhulumayo Bishop Andile wakwaMbatha, owaziwa ngokuthi uDr Andy Mthiya on TikTok, on Facebook waziwa ngokuthi uAndy Mthiya, and on Instagram, much as ingekho busy kakhulu khona, but ngaziwa ngokuthi uAndy Mthiya. Thank you for having me here. Yeah, ngumntwana kaNkuluNkulu osindisiwe, ngiyisayoni, ngikhonze sayo eZayoni, but I advocate for Jesus the Christ. Amen. Amen, my brother. I want us to talk about a bit. I want us to talk a bit about baptism. Because some people say, we had an episode with Mema Matapelo where he says uyabhabhadisa ephulini, you don't have a problem with that. Then abanye bethi vele if you're from the country where there is no rivers, umuntu ungayenza njani? So I think ipool, abanye babona ukuthi is the best way ukuthi bangabhabhadiswa khona. Just wanna hear your opinion. We passing. It is unfortunate ukuthi people who are saying those things are people uNkulunkulu abablessing ngokuthi kube khona imifula la behlala khona. Asiqale nje lapho. uNkulunkulu has blessed us as South Africans. Ayikho indawo la eSouth Africa ekungathiwa ayinawo indawo enamanzi ahambayo la eSouth Africa. And another thing, it is unfortunate ukuthi most people who says those things, ish, I don't like ukuthi ngikhulume kube ngathi I'm criticizing people. But maybe because you've brought this thing, I'm not being personal with anyone. Yeah, I don't mind, people can be personal with me, but because I represent uNkulunkulu njengoba ngihleli la, I can't be personal and bash other people. But masiya nje ngokweBhayibheli, uJohn make yobhabhadisa abantu, people would leave their homes, their comfortable spaces, badlule emifuleni nasemifudlaneni yala behlala khona bona, baye la kukhona khona uJohn, because abantu, they were hungry for insindiso and they were hungry for the word of God. So uJohn mabefika kuye, he would preach to them, abantu barepente. I think that's one thing that we did not talk about masikhuluma ngesalvation last time, ukuthi ayikho isalvation number 2. Mawamkela uNkulunkulu, you repent, uyaphenduka ube isidalwa esisha, and akwenzeki ukuthi uphenduke ube isidalwa esisha ungayanga emanzini wabhajadiswa. Now, the significance yokuthi kube umfula, kuba amanzi ahambayo, it's because uma uyongena emanzini ubhajadiswa, kuba khona umuntu ofayo, Chris. Uma kuba khona umuntu ofayo lapha emanzini, uma uphuma wena, uphuma as a new creature, a born again person. So uma uphuma, kusho ukuthi umuntu omdala usefile, and then you leave that person lapho, uphume ozongena kulamanzi amile, uyotholana nemimoya oyishiye ngaphakathi. Sometimes kuba ukuthi mhlawumbe ubukade umuntu othwele, senze nje lo mzekelo, uyobulala umuntu owayenemimoya nezilwane, uyombulala umshiye emanzini. That's the reason why kuthiwa kuba amanzi ahambayo, uyabona? Okay, mhlawumbe akubhalwanga ukuthi akuba amanzi ahambayo, but asiwabheke wonke amanzi amentionwayo eBhayibhelini ukuthi kwakwamanzi angahambi na, and why singatholi in the Bible, singatholi ukuthi kwaba khona i-swimming pool. Aye khona ama-swimming pools in the Bible, aye khona ama-swimming pools. And I can tell you now, if you are a scholar, you would know ukuthi in Egypt, I would love for us to touch that topic today, God in Africa. In Egypt, uJosepha ngesikhathi sekayi prime minister of some sort, and I'm saying of some sort ngamabomu so that you don't quote me ukuthi he was a prime minister, but there's a certain position enkulu ayeyiyo. Abantu baseGibhithe, the way ubu rich babukhona ngakhona, babengagezeli emabhavini, babegezela kuma pool labo bantu labo. So it would be easy for people ukuthi babhajadiselwe kuma pools, because lama pool, ayikho i swimming pool ecreatewe yimvelo. You create a pool and then you immerse people lapho, umuntu ashiye isidumbu sakhe sikamoya, azalwe esemusha. Kulandela omunye umuntu naye ozothatha ukufa kwaloya. So njabe ngingena nami ngizoshiya kwami, ngithathe komunye, ngingena ngithathe komunye, you understand why ukhona inkosi, angisazi or unamani or ubani, eyayiphethwe isifo sochoko. Uyatshelwa ukuthi uya kumuphi umfula. It was specific, he was directed ukuthi kumuphi umfula, no, hayi noma imuphi. Kwakungashiwo kuthiwa thola nje amanzi ubhajadiswe, kwathiwa akaye emfuleni othize. Wathi noma sekathi uyakhononda uthini, umuntu ayehamba naye wathi asenze ngendlela ekushiwo ngayo. Bahamba baya kuleyo mfula, leyo muntu wabhajadiswa, I mean, wangena. That was cleansing basically. Wangena kulawo manzi, lithi iBhayibheli waphuma iskin sakhe sesiclean ngathi somntana omncane, uyangunderstand? But more than anything, in the now, I'm talking about things that are happening. We can want to question and say all these things. In the now kuyagangwa ngalezi zinto, Chris. Esikhathini samanje kuyagangwa ngalezi zinto. Kune Jake ngala ngihlala khona. Yabo? While doing my research about these things, I was told ukuthi bakhona abafundisi abafikayo nebandla, babhajadiswe lapho, bathi beqeda ukubhajadiswa, umfundisi abuye later on. And make buye uzothatha amanzi, noma ngeke awathathe wonke, but uzofika awathatha amanzi lawa asetshenzisiwe, and then seyengaklinwa ke ipool. And there are strict instructions ezokuthi after baptism amanzi sicela ukuthi niwahambise and then faka amanye before abantwana bezobuya bezobhukuda, because lento ebekade yenziwa laphana i-spiritual, bafowethu. Kanti kusuke kwenziwani makuthiwa kwenziwa ibaptism? Ukushiya umuntu omdala. It's spiritual. Then why file ngene emanzini obowuyofa kuwo wena, mina ngingene kulawo manzi lawo? Spiritually somebody died kulawo manzi, waphuma emusha, mina ngiyongena ku the very same water. Okay, now let But okay, but Mama Tebero raised a good point where he said, "Nenyanga, they going the same rivers." Perfect, that is So perfect. Ngimzwe kancane Mama Mathapelo, and when I felt ngazathi there are certain things mhlawumbe azishaya ngoba kade seduzane sisashutha, I was like, okay, mlalele, but ungamlaleli ngeso lokuthi ushaya wena, because we give such an platform ngokuthi what you say file ngize kule platform ngizophikisana nawe. And ngaleyo ndlela leyo sesinikeza umuntu okungasowethu platform, kanti kukhona abantu bamathapela athi mayekhuluma nabo bamuzwa and bafeel so good and bathi na indlela kaKristu, you understand? But tell me, nangu uPaul uhamba njalo, make hamba udlula la ehlane, uhlangana nalomuntu wesifazane okhwelwe imimoya. Why uPaul angazange ayishintshe indawo? uPaul used the authority yomoya anawo kuye ngaphakathi to deliver this woman in the very same space. Wathi umoya uphume kulo muntu wesifazane, azange azathi angeke sisahamba lapha ngoba khona loya muntu wesifazane. Wadeliver umuntu in the very same space. Okay, number 2, asidlule lapho. Number 2, uJesu, lithi iBhayibheli eholelwa umoya oyingcwele wamyisa endaweni yasehlane noma endle, la fika hlangana noSathane uqobo lwakhe. Ubani wasala endaweni, uSathane noma uKristu? The Christ wakhuluma noSathane, wahlula uSathane, uSathane wagcina ehambile kuleyo ndawo, kwasala uJesu. Why sihlulwa thina imimoya size siyibalekele siyofuna ucreate indawo zethu iBhayibheli elingasilayelelanga kuzo? Now why kuba amanzi ahambayo? It's because anything eyenziwa inyanga nezangoma kuleyo ndawo ayihlali lapho, iyahamba. Amanzi ayadlula, ayageleza amanzi. So whatever mikhuba abayenzayo angeke ngifike ngiyithathe. And again sekuya nokuthi ke ngihamba nobani ofika rule over kuyo yonke lento eyenzakalayo. Uma sekufike mina, sengifike nalomoya, I rule over zonke lezi zinto ezenzakalayo. Why kanti thina sesinikeze abantu balemimoya ipower engaka ukuthi sesizoze sibaleke la kumele siyophila khona? Why kungabi yibo ababaleka la thina siphila khona? Because befeel ukuthi uma beze nemimoya yobumnyama, uma kukhona thina bazohluleka nokwenza izinto zabo. Okusho ukuthi nasemajaridini ethu, masike sabona abathakathi bethakatha, literal umbono uzosuka kwakhe uyohlala kwenye indawo, because hayi, abathakathi badlalela la. We have power, we have authority. Lamanzi, amanzi ayimvelo. They tell you nabo mabeya bathi siyogeza ubumnyama, siyosusa ubumnyama. Yini lesenza sisabe kangaka? Are we saying uNkulunkulu wethu akanawo amandla okurula over lemimoya? Size siye kuma swimming pool, amanzi amile. Kham kancane, kham kancane, bazalwane. Sifika echibini. Lithi iBhayibheli abantu babengangeni echibini ingilosi ingakehli lizamazamisa ichibi. Right? So abantu babengena echibini ngoba selizamazamisiwe. Ngikhuluma ngalomuntu lo owayelele engakwazi ukuyingenela, wathi uyakufuna, uyathanda na ukusinda? Wathi angikhona ukusinda, uma ngithi ngiyangena abantu bangenela kuqala, khona ongena phambi kwami. Uyabona? But the Bible says kwakukhona ingilosi ezehlayo zilizamazamisa ichibi. Kulama swimming pool niza niyi streamline kanje, akuzamazamiswa chibi lapho. Mawuqeda ukungena uphuma, uphumela ngale, ngena omunye, ungene nawe. Basho bathi siyakubhabhadisa egameni lika Jesu, egameni likaMoya oNgcwele, bakubhabha, uphume, kungena omunye, alizamazaniswa ichibi. And you know what was the significance ukuthi kwehle ingilosi zizozamazamisa ichibi? Kwakumele kubulawe lemimoya eqeda ukubulawa la. Uma uthi ungene wena unesifo sochoko, fanele ingilosi mayifika izamazamisa ichibi, kufe yonke imimoya, bese abantu bengena emanzini apure. Asicheke nendlela yokuthi abantu babhajadiswa kanjani. Bayafundiswa yini abantu about baptism? Are they clear na abantu about baptism? No, my brother, thank you so much. I use the name of Matapelo because I know she won't mind and she will listen, and uma kubona, mayebona kukhona kumele correcte khona, if kukhona la, ngiyazi ukuthi uzongifonela athi, "Chris, ngiyeza," ngizophendula lapho if And uMama Mathapelo fanele azi ukuthi much as I spoke, I did not quote her nakancane, because I'm not in the business yokuphikisana nabafundisi. I'm not in the business yokucompete nabafundisi. That's true. There's a reason why uPaul make fika kwelinye izwe akhuluma enye language, ukhuluma ilanguage yakulelo zwe. Make hambe yakwelinye ilizwe, make eThessalonica ufika akhuluma okunye, afike kwabaseKorinte akhuluma okunye, afike eEfesu akhulume okunye. So kungenzeka ukuthi uMama Machapel ne audience yakhe, abantu abamzwayo nabantu abasizakalayo through yena. So I'm so Can't not, criticize. I'm so not against her. I'm not in the business of criticizing people. True, my brother. That's nice. Before you get to your, I know ukuthi we're going to talk about God in Africa, but before we go there, can we just also clarify or touch on the women covering their head and receiving the Holy Spirit? Maybe you can touch on the dress code. One thing that I like about that scripture ukuthi ekugcineni kwaso uthi uPaul asinawo umoya wokuphikisana. Yabo, just nje at the end of it he says asinawo umoya wokuphikisana. Yabo, manje uthi ungibambe off guard, kube bongitshelile bengizoza nama verses. I'm not one of those pastors or bishops laba baphiwa ukuthi ama verses they are here. Mina I write, I prepare before. So bakhona bakuphiwe lokho, angikuphiwe. But next time masibuye sizokhuluma about i dress code, the importance of i dress code, and open scriptures about it. But one thing that happens ukuthi about covering off izinwele, it's good. Ngikhonze eZayoni, we cover hair, and akhona amanye ama scriptures, but there's this scripture vele lesabanye nabo basi-interpreta ngendlela yabo. Nami ngithe mangisifunda, and then the Bible says fanele they must cover their hair. It doesn't say ukuthi ukuba nezinwele ezinkulu it's covering your head. It says they must cover their hair. Bese liyasho lithi lokho kwenzelwa ukuthi uma umoya oyingcwele noma ingilosi ifika, ikwazi ukuthi mayifika kubo yehlise izinto zikaNkuluNkulu, especially uma bezoyongena endaweni kaNkuluNkulu. Okusho ukuthi you don't always cover your hair, but mawuzohamba uthi uyothandaza noma uyoshumayela ngoNkulunkulu noma uyolalela izwi likaNkulunkulu la kuzoba khona kukhulunywa ngoNkulunkulu noma kubizwa umoya oyingcwele, your hair must be covered. It's in scriptures, it's in scriptures. So ngizowaletha amanye ama verses amaningi that talks about that. Siphile esikhathini la khona manje. Sifuna ukuthi sifunde ama verses a-aligna nentando yethu, ne-will yethu, yabo. At some point it talks about i-makeup, ukuthi sihlobisa ubuso nomzimba wethu kakhulu ukudlula ukuhloba ngezwi likaNkuluNkulu, kanti the most important thing is to ukuhloba ngezwi likaNkuluNkulu bese sigqoka ngendlela efanele endlini kaNkuluNkulu. Chris, I'm ngumfundisi. At some point ngazithola ngitshela umzalwane ukuthi hlala kahle or usuku uhambe uyohlala ngale muva, and ngangi-invitiwe la ngangikhona because I just felt ukuthi the spirit of the devil is now trying to disturb ispirit sikaNkuluNkulu in me, so I had to have authority. Ukuthi wayengubani angimazi and I don't care ukuthi wayengubani, but what I care about ukuthi waye-disturba lento engangizoyiletha ebantwini. You can have a spiritual eye, but remember as well usenyameni, so when you see into engekho appropriate, you need to reprimand that thing. So that woman wayegqokile ngendlela engekho appropriate, and I'm like, but ikuphi le atmosphere? Ukuphi? Usendaweni kaNkuluNkulu. I'm standing here and automatically I'm looking at you, ngibona emseleni wamathanga in the house of the Lord. And I mean, that's so brave because a lot of pastors, they can't do that. But if we wanna preach the word of God and sifuna ukukhulu, izwi laNkuluNkulu line authority. Don't come here and tell me ukuthi wena ubhekeni. Ngineso lenyama elibonayo, and much as I'm in spirit, iso liyinyama. So lizobona. So for ukuthi ngikwazi ukuqhubeka nomsebenzi kaNkuluNkulu, I need to tell you either you cover your thighs so that, what about, okay, let's not talk about me. What about the worshippers abahleli la eduze kwami? What is it that they see? Indoda yona ngokubona. Can they got something to say? Yo, ngikhuluma kanje ngikhumbula ukuthi bo reprimanda umuntu esontweni. Ngikhumbula la incident le, ngikhumbula lapha e North West. Lo sisi lo akhuza lamantombazana fast. Lawo egqoka ama mini skirt, ama bum short. Hele sisi lona. That is taking an authority. Nje brave nje, all right, uvele wabatshela. Usiso sho njalo. Usisi ukhuza abanye abosisi uthe. Thina madoda siyasaba, thina siyasaba ukureprimanda because kuzothiwa waye yena ebhekile. Ngikuphi yiso? Why makuza imoto file ngiyibonga ukuthi imoto izoshayisa umuntu, kodwa mangibona umuntu ogqoke into eveza ipaint ngisaba ukukhuluma? I have authority right there. God has given me i-authority ukuthi ngiphilise abantu. Now the devil is bringing through umntwana kaNkuluNkulu. No, listen, akusumntwana kaSathane logqoke kanje. Umntwana kaNkuluNkulu. And fanele mangikhuluma naye sizakale. So kusasa mangimreprimanda ngokumthanda nakhona. Uma ngimreprimanda kusasa lo mntwana uzoze esontweni azothi angifuni ukuba sehlazweni lokureprimandwa again. Ezegqoke ngendlela e-right. Uzolalela uNkulunkulu. Uma ngabe kade engenwe uSathane ukuthi akeze azowisa umfundisi, automatically the spiritual realm kwaNkulunkulu kushaywa izandla, izulu liyahlokoma ukuthi uSathane uthe ethi ungena kuloya ntombazane ome kahle okhipha imali yonke la esontweni. I was able to say, "Not here, not today. Today kukhona mina and ngiyawubona lo moya uSathane afuna ukusebenzisa, it won't work." Oh, sorry, James. Please switch. Just put it on vibrator. Then you. There's people who ama guest azofona. So ngicela uyibambe ne. Yeah, we can continue, my brother. I think the problem, bafowethu, endlini kaNkuluNkulu silahlekelwe iqiniso because we want to win numbers. Let's win numbers ngeqiniso kodwa. You can't, okay, in the Bible, so that kungathiwa ngikhuluma ingqondo yami. Within the Bible, iBhayibheli lithi kukhona umuntu wesifazane owathi make efuna ukubamba ubabezala wakhe. I think this woman waye waba nabantu besilisa abayi3 or abayi2 abamngena ngokuthi indoda yakhe yafa, and then wayesengenwa yilowo wokuqala, nalowo wokuqala wafa, wangenwa owesibili, sorry, owesibili wathi mase kumele kwenzeke i-multiplication, anti iBhayibheli lithi be fruitful and multiply. Uzongizwa because I'm trying ukuthi ngigubezele kahle. Bathi belele mase kumele kwenzeke isikhathi se-multiplication, lo wendoda waphuma kowesifazane, yabo, ubudoda bakhe wabuchithela ngaphandle. uNkulunkulu lithi iBhayibheli wakwata. Right, and then wayesebulawa nalo, and then iBhayibheli lithi ke ubaba walamadodana wayesethi lo wesifazana akahambe ngoba usasenendodana encane kusamele ikhuliswe. Ngiku dress code njalo. Wathi unendodana ekusamele ikhuliswe, uma isikhuliseke kahle le ndodana uzophinda ambize lo sifazane ukuthi aqhubeke azoba umakoti la ekhaya. Ngokusiko lwesiZulu sibiza ngokuthi ukungenwa lokho. Now selithi ke iBhayibheli, uma kuhamba isikhathi, lo wesifazane uma ebona ukuthi akabizwa, wayesehamba wagqoka izingubo zobufebe. Ezinjani ingubo zobufebe? Sengibuza nina-ke bafethu. Erevealayo. Exactly. And yeah. Ingubo ezikhipha i-cleavage, ingubo ezikhipha amathanga nayo yonke lento, izingubo ezenza ukuthi umuntu wesilisa make eqale ebheke umuntu wesifazane acabange ucansi. Ithi iBhayibheli wagqoka ingubo zobufebe. Ngempela ubaba lo ayemcuphile lo wesifazane, usho ukuthi lo wesifazane wayengasisi isifebe. Noma mhlambe sithi wagqoka ingubo zobuprostitute, wayoma nama prostitute. That's what the Bible says. And then lo ubaba make ezodlula kuleyo ndawo, ngempela wamnothisa lo muntu wesifazane ogqoke ngalendlela. Yabona? Waze walala naye. Okay, i-story leso, but the reason why I'm saying that ukuthi asikwazi ukuba abantwana baka uNkulunkulu sifike endlini bese sigqoka okwama prostitutes. It's not only women, nathi singamadoda sigqoka siveza ifuba la, uthola ukuthi une chest enhle, sogqokile uveza isifuba la and everything, automatically nabantu besifazane bayabuka, bayabona. Bathanda. It's not appropriate. Uveza uboya la. Yeah, uyashumayela laphana kuvela ifu, umuntu wesifazane ongekho, ongakhulanga spiritually ngendlela okhule ngayo akakuzwa, but ubheke nje lo muntu, automatically lo muntu wesifazane yena uzibona nje eseyifubeni zakho. Ubona umuntu oshumayelayo egqoka impahla, amabhruku amkinkayo, ambambayo, amkala everywhere. We have that in the house of the Lord, people coming begqoka into ezibakalayo. Umuntu wesifazane athi makethi uyakubuka, athi yena ulangazelela ukukubona vele usuyikhumulile le impahla in the house of the Lord. And then we say uNkulunkulu uthi, "Come as you are." Don't take podium usasenezinto zakho zayizolo. Hlala lapha ushunyayezwe, uphenduke, repent, usindiswe, then i-calling yakho can now take over, can be used in the house of the Lord, because mawuzoshumayela nama cleavage, ugqoka amabhruku akukalayo nayo yonke, kunabantwana abangakakholwa ngaleyo ndlela le ababuke wena, babheka ama hips akho, babheka izibunu zakho, and whether you like it or not, akusithi sonke esikhulile. Maybe mina ngingaphuma, ngingahambi, ngingahlali ukubukela, because iso, noma ngabe imessage yiyo, but iso libheke wena, libheke inyama, iso yelenyama libheke umuntu oyinyama onyakazayo, uyaxhuma, wenza yonke lento le. Ngikubhekile, ngithi mina, kusasa kuthiwa abafundisi balala nabantu besonto. Yiso elibonayo. So nathi sabafundisi asikhulumeni iqiniso. IBhayibheli alikaze lathi abantu besifazana bagqoke noma kanjani or amadoda wagqoke noma kanjani. In this case I'm not talking about abantu besifazane bodwa, but ngikhuluma ngamadoda nabantu besifazane. But Chris, give me i-opportunity yokuthi ngibuye ngiphethe ama verses awe dress code, because one would say, "Ah, nango ke." Oh, by the way, bathi ngu another Brother Enigma. So now I'm talking about the dress code, they'd be saying, "Ah, another Brother Enigma." No, thank you. Thank you. Thank you so much. I think we can get into the today's message. We prepared ukuthi sikhulume ngayo. Mara bengathi bengine question yini? Eish. I think before when Chris, I want us, we spoke about uJesu and I said uJesu never died. And I feel I don't want ukuba umdukisi. I feel ukuthi njabe ngiye ngakhuluma ngathi Jesus never died. Maybe I did not quote verses directly. And I was not clear enough to certain individuals, because abanye bangizwile, abanye abangizwanga ukuthi bengithini. I would like us to go there before we go to ilokhunje God in Message, yeah, Africa. We Yeah. Maybe firstly we need to know who Jesus is. There's Jesus the Christ. It's not Jesus Christ. When you call uChrist, kahle kahle fanele kube khona u there. You don't just say Jesus Christ, you say Jesus the Christ. Who is Jesus? Jesus is our redeemer. Jesus is our savior. Jesus is our deliverer. Uyabona? Ayikho insindiso eyenzekayo ngaphandle kwakhe uYeshua. Now uJesu is God himself. uJesu is God himself. uJesu is spirit. He is not flesh. Jesus was there before flesh. Jesus existed before flesh. You understand? And uJesu noNkulunkulu umuntu oyedwa. Maybe let's read, yabo. Singayikhulumi nje. Unfortunately ngizofunda elesizulu, yabo. Yeah. Ngibonile lapha nama subtitles are right kabi. Yes, sine team lapha. James kumele usendele kwi-subtitle team. Ngifuna siye nayo scripturally so that singabi ne problem enkulu. When you read ku Genesis, first Genesis 1 up to 5. So how I'm going to read Genesis 1 verse 1, then I go John chapter 1 verse 1 up to 5. Ngizolibe ngizenza kanje lezo zinto so that we become clear. Genesis chapter 1 says, uverse 1, ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba, ne? And then uJohn says, uverse 1 ka chapter 1 uthi, ekuqaleni wayekhona ulizwi, ulizwi wayekuNkulunkulu, ulizwi wayenguNkulunkulu. Yayithola leyo? 2, umhlaba wawuyihlane elingenalutho, kwakungubumnyama phezukodwa, kepha umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka phezu kwamanzi. U2 wangapha uthi, yena lowo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Fayile sithola ukuthi ubani lo John akhuluma ngaye ambiza ngolizwi, othi ulizwi wayekhona ekuNkulunkulu, ulizwi enguNkulunkulu, athi akuvelanga lutho, right? So when you listen to these verses way 2 ayalinka, ashinto eyi1 basically. U3 uthi uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya, kwaba khona ukukhanya. U3 wangapha kuJohn uthi konke kwavela ngaye, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho kukho konke okuvelileyo. John ukhuluma ngobani? Ngolizwi, ne? And then la kuthiwa ku3 uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya, kwaba khona ukukhanya. Ngithe mina uJesu uNkulunkulu, angithi ngisho njalo? U3 wala uthi uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya, kwaba khona ukukhanya. U3 kaJohn uthi konke kwavela ngaye, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho kukho konke okuvelileyo. Ngithe mina umuntu oyi1 lo, and uJohn la kathi uNkulunkulu okwavela ngaye, uthi kwavela ngolizwi, and uthi ulizwi waye kuNkulunkulu, ulizwe nguNkulunkulu, konke kwavela ngaye. Asifunda u4. uNkulunkulu wabona ukukhanya, u4 kaGenesis lo. uNkulunkulu wabona ukukhanya ukuthi kuhle, uNkulunkulu wahlukanisa ukukhanya nobumnyama. U4 wangapha kuJohane uthi ukuphila kwakukuye, ukuphila kwakungukukhanya kwabantu. Ukuphila kwakukuye, ukuphila kwakungukukhanya kwabantu. So uma kethi kwakukuye, ukhuluma ngolizwi, ukuphila kwakukulizwi. Ubani ulizwi in this case? Sizomthola masilibele siqhubeka ukuthi ubani lo lizwi okukhulunywa ngaye. And then 5, uNkulunkulu wabiza ukukhanya ngokuthi imini, ubumnyama wabubiza ngokuthi ubusuku. Kwaba ngukuhlwa, kwaba ngukusa, usuku lokuqala. U5 wangapha uthi ukukhanya kukhanya ebumnyameni, kepha ubumnyama abukwamukelanga. Okay, ukukhanya kwakhanya ebumnyameni, kepha ubumnyama abukwamukelanga. Ukusho ukuthi ubumnyama bamukelanga ukukhanya, right? So these five verses in the first chapter, uJohn is saying exactly into ekhulunywe uGenesis, but uJohn is revealing Christ, ukuthi uChrist wayekhona. Zonke lento ezazenziwa uNkulunkulu ngale, wayezenza uNkulunkulu emunye noJesu, limbiza ngokuthi ulizwi. Now I want to be clear. Ngifuna sifunde the very same chapter, sizofunda uverse 10 to 16. It's the very same chapter kuJohn though. Let me see. Yeah, I'm right. 10 to 16. It reads: Wayekhona ezweni, izwe lavela ngaye, kepha izwe alimazanga. Till today izwe alikakamazi, sambiza ngenyama. Weza kokwakhe, abakhe abamamukelanga. Umamukela kanjani? Uthi ngimile ngisemnyango ngiyanqonqoza, ozwa izwi lami avule, ngingene ngihlale naye. Kuyenzeka yini ukuthi angene kuwe ngenyama? In the now, mawamukela uJesu, wamukela inyama yakhe noma wamukela umoya kaJesu? Umoya kaJesu. Okay, nangu uyasho ukuthi abamamukelanga ngoba abamazanga. 11 Weza kokwakhe, abakhe abamamukelanga. U12 Kepha bonke abamamukelayo wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkuluNkulu, labo abakholwa egameni lakhe. Iliphi legama? ElikaJesu. 13 Abangazalwanga ngegazi nantando yenyama nantando yendoda, kodwa bazalwa nguNkulunkulu. Ulizwi waba yinyama. Khanisizwa kulizwe bayinyama. All along he's been a spirit, all along he's been creating, all along he's been doing so many things, and now he became flesh. Oh, man, who is he? Is he flesh or is he spirit? Is a spirit. And now he's becoming a flesh after creating things while he's a spirit. So this person lived before he became flesh. How does a spirit die? This is where people did not get me. This person was a spirit before he became flesh. Now I'm revealing these things scripturally. Asiqedelele u16. U14 Ulizwi waba yinyama, wakha phakathi kwethu, sabona inkazimulo yakhe, inkazimulo njengeyozelwe yedwa kuyise, egcwele umusa neqiniso. Come on guys, egcwele umusa neqiniso. This is where literally we get to understand who this person is. The person that we saw on the cross being crucified was the flesh le ayembatha. Uma esethi, "Baba, ezandleni zakho ngibeka umoya wami," kuphuma the first person owulizwi. He leaves the flesh le ayigqoka, waba ngomunye wethu. He becomes the true himself, spirit. He goes back to ubaba wakhe. Ulizwi waye kuNkulunkulu, ulizwi wayenguNkulunkulu. So Jesus is spirit. He's not the flesh that died. When we talk of Jesus, he is not the flesh that died. When I'm not sure whether sisonke nabafowethu. No. Sisonke, my brother. Right, when we talk of after the resurrection, I don't want to go to the 3 days. We spoke kakhulu about the 3 days, ukuthi kule 3 days what happened, ukuthi kwakunguJesu owaya eHades wayolanda izehluthulelo. KwakunguJesu, iBhayibheli lisho njalo, lithi kwakuwuJesu owafika eHades wa release the captives, wawa release eHades. Kwakuwuye uJesu. But now I want us also to check ku kuma Acts, Izenzo chapter 9 verse 3 to 6. Who is talking there and who is he talking to? Ne Izenzo chapter 9 uverse u3, sizophelela ku 6, I think. Yes, chapter 9 verse 3 to 6. Kepha ekuhambeni kwakhe esesondele eDamaseko, kwambaneka masinyane nxa zonke ukukhanya okuvela ezulwini. Wawa phansi emhlabathini, wezwa izwi lithi, "Sawulu, Sawulu, ungizingelelani na?" Kulukhuni kuwe ukukhahlela ezinkandini. Wayesethi, ungubani Nkosi? Yathi, mina nginguJesu omzingelayo. Uzakutshelwa lokhu omelwe ukukwenza. Now this is not flesh talking. This is after the cross. This is after the resurrection of the flesh. He says nginguJesu. So if we say uJesu yinyama eyafa and then uKristu yilo ongazange azafe. Who is talking? Is this the Christ talking or uJesu? The Bible says it's Jesus. And he said nginguJesu. They are in spirit. These people are talking in spirit. And when you continue with this book, le scripture sika Paul, you realize ukuthi uJesu says vuka uhambe. Ne? Bayamthatha bayamhambisa laba misa khona, and then uyahamba uyokhuluma nenye indoda, uthi hamba, kukhona umuntu wami, kusho uJesu. Kuloyo muntu kunomuntu wami engifuna ukuthi uhambe uyomvusa owalala for 3 days. uJesu okhuluma noPaul, uJesu okhuluma nalomuntu. I think uAnanias lo ayekhuluma naye. So scripturally uJesu uyavela engasekho enyameni, eyispirit, usakhuluma as a spirit but as uJesu who died. When we're saying he died, maybe let's also unpack who Christ is. You see, when you're saying Christ, you can't say Christ without u there. You need to say the Christ. Igama elithi Christ lithathwa esiHebheru, kusiHebheru elithi Christos. NgesiHebheru lithi Christos, and then meaning Messiah. Now you Messiah, you cannot just say Messiah, you need to say the Messiah. Legama elithi Christ or the Messiah, the Christ, the Messiah means the anointed one of God. The anointed one. Uyabo? Now, ukuthi the anointed one, go research about the name. It's the title. Akusigama lika Jesu leli. Akusisibongo sika Jesu lesi. When you're saying Jesus, ufuna ukumhlanganisa no Christ, you need to say Jesus the Christ or the Christ Jesus. Because uChrist, it's the anointing kaNkulunkulu eyehlela kuJesu. So most people say the Christ never died, but Jesus died. No. Jesus himself never died. It's only the flesh. Esiqeda ukufunda iBhayibheli elithi wafike wayigqoka ingubo. Amanye ama verses they say waba wagqoka wathabatha isimo sobunceku eyinkosi yena. So we cannot say he died. And who is Christ? And I think I'm also interested in opening Luke chapter 24. There's something that I want to reveal there. Chris, I hope which I'll No, my brother. I want us to check Luke 24, sifunde verse 15 and 16. There's something there evelayo. This is after the resurrection of the flesh. After Jesus has resurrected the flesh, liyafika igqoke emhlabeni. Ngiyazizwa mina ukuthi ngithini kanda. After Jesus, the spirit, had resurrected the flesh that people says was Jesus. Yeah, no. It makes sense. Iyacaca maybe omunye ngayibeka ngokuthi lo Jesus asesimbona. Yes. Angithi the one ovukayo manje, then kwase kuba nalo Jesus simbona ngokwenyama after spirit, not after spirit mhlambe my saying uyi spirit still but inyama afike ayigqoka ke manje. Yes. Yeah. Wafike wagqoka inyama. iBhayibheli lisitshelile khona manje ukuthi ulizwi wayeseba inyama. Because you know another interesting factor is akenziwanga. Njengami nawe ngama sperms. Now ngifuna ukuveza lento oyishoyo ukuthi akenziwanga njengami nawe, akubanga That's intando why yendoda. Kwaba umuntu owaba pregnant waba umuntu ongakaze alale nomuntu. Sizoyifunda Because futhi nayo leyo. Akabanga ngama sperms. As thina sithi hayi lo washaya naye kwakuwumuntu njengaye, but abantu they missing the point ukuthi this guy was not made ngembewu yomuntu yomuntu wesilisa. Wesilisa, yes. Masifunda uLuke chapter 24 15 to 16, it reads: Kwathi besakhuluma bebuzana, uJesu qobo wasondela wahambisana nabo, kepha amehlo abo ababembhekile, Kepha amehlo abo abebambekile ukuba bengamazi, ayebambekile ukuba bengamazi. Now these people bayamazi uJesu in flesh. They've seen uJesu in flesh. They are walking, they are talking about him. Ufika uhamba nabo, make hamba nabo, still they don't see him. The Bible says amehlo abo ayebambekile ukuthi bangamazi. He speaks to them, still abamboni ukuthi uye. Chris, is it possible ukuthi ngingakwazi ngikhulume nawe or ngikubona ubethelwa, ngazi izinto ozenzayo and everything, ngiyakwazi nangu Chris uMtimande, right? And then sekuthiwa ke ngelinye ilanga uyaqhamuka futhi uhambe nami sixoxe ngawe kodwa ngingakuboni. Is that possible? Naku kuyenzeka. Bahamba naye uJesu, iBhayibheli lithi uJesu uqobo. Alithi uJesu Kristu, alithi uKristu, lithi uJesu. This is after the resurrection of the flesh. So they walking with the very same flesh esithi uJesu, but they can't identify him. Ngifuna ukukuvezela ke ukuthi why they couldn't identify him. The very same chapter, but sifunda u30 no 31. Uthi u30 no 31. Kwathi esehlezi nabo ekudleni, wathabatha isinkwa, wabonga, wasihlephula, wabanika. Amehlo abo ayesevuleka, bamazi. Listen to this. Amehlo abo ayesevuleka, ne? Bamazi, wayesenyamalala. Singathini uChris mangathi uyanyamalala right now? Ehleli la. Awu, ngakuthi i-rapture. That is spiritual, ne? Sure njalo. Yeah, makuthiwa uyathakatha, ukuthakatha is it's a spiritual thing. So these are the very same people, because what make hamba nabeli bexoxa nabo. Lithi iBhayibheli wayesethi ukuhambela phambili ngazathi uyabashiya, base bemcela bahlala nathi ubusuku. Wavuma wahlala nabo. So la sebehlele etafuleni ebusuku bayaxoxa ngaye. And then mayeqeda ukuhlephula isinkwa ebanika, ngithi eqaleni bathi amehlabo abambeka, bangambona, bangamazi ukuthi ubani lo abahamba naye. Uma sekaqeda ukubanikeza isinkwa bedla, kuvuleka amehlo abo. Ayevalo ba? The creator himself, owadala konke, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Uma sibanikeza isinkwa kuvuleka amehlaba, avulwa ubani? The creator himself. Uma beqala bembona bethi nangu lo muntu uyanyamalala. Lithi iBhayibheli uJesu uqobo, ne? And we say this person was flesh. How is this person flesh? Esingamboni sihamba naye nini sinikeza isinkwa, siqale simbona sithi sisambhekile vela nyamalala. Okay, the Bible says uJesu wafika abafundi behleli endlini kuvaliwe, bambone sephakathi kwabo. Akanokhanga, akavulanga mnyango, bambone sephakathi kwabo. Bathi bengabaza, wathi fakani izandla nizobona ukuthi yimi na ngempela. Hayi man, kanda yabona makungathi unesilonda la, isilonda sakho siyavaleka, inyama le siyavaleka ekugcineni. Yena he had wounds, angena la phumela la. What kind of a flesh is that? You see, You at school, boy. Ngiyayisaba le platform bafowethu, because wenzani, uyathuka? Ayikho bad. Ngiyayisaba le platform because at some point yenze abantu bathi ngingumphiki uKristu. Whereas I'm saying Christ is bigger than death. I'm saying no one can measure Christ. Sure. Uma sithi uJesu wafa, sivumelana nalabantu ababethi sizombulala. He never died. He refused to die. Let's go scripturally. John 10. Let's go scripturally. John 10 verse 18. Ngize nenye. Uthi sivumelana nala masithi Jesu wafa, sivumelana nala wabambulala. The intention kwakukumbulala. And after the, you know why baqamba amanga bathi isidumbu sakhe sitshontshiwe? It's because they wanted to maintain lento ukuthi simbulele. And then nathi bantwana bakhe, nathi esithi uyinkosi yethu yasinqobela ithuna, iculo lethi ithuna se linqotshiwe, uJesu wamuyaphi. Now we say he died, but sithi wanqoba ithuna. Let's read John 10 verse 18. John 10 verse 18 says, akakho, kukhuluma uJesu la, akakho, isihloko sala sithi umalusi omuhle, that's why ngifundele isiZulu, yabo, lithi akakho ongangamuka ukuphila kwami, kodwa ngikudela ngokwami, right? Uthi ngikudela ngokwami, nginamandla okukudela, nginamandla okubuye ngikuthabathe, lo myalo ngiwamukele kubaba. Mina nginamandla okudela ukuphila kwami, mina nginamandla okwenze njani, okuphinde ngikuthabathe. Ngifuna simbone literally eyenza lento yokudela ukuphila kwakhe aphinda akuthabathe. Luke 23 verse 46. I think this will be the last verse engifundayo today. Luke 23 verse 46, yes. Uqeda ukuthini ngale? Akakho mina ongangibulala. Literally, that's what he said. Akekho umuntu ongangibulala, but mina Ngakudela. Ngiyadela ukuphila kwami, ngiphinde futhi ngikumuke, kuthathe kimi back. Let's read u 23 verse 46. This is how he reads. He says, uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Baba, ezandleni. Hey bafethu. I don't know ukuthi silifunda kanjani. uJesu uthi akekho mina umuntu ongangibulala. Nginamandla okukudela ukuphila kwami, ngiphinde ngumuke futhi ngikuthabathe. Kusho uJesu, right? Now listen to this verse 46. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Baba, mina ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Yini leyo? Akusukumuka ukuphila kwakhe. Uthi Baba, ezandleni zakho mina ngibeka umphefumulo wami. Uya uye literally, uye willingly, he's taking his spirit, he's laying his spirit ezandleni zikababa wakhe. Kwenzakalani ke makenza kanjalo? He's going back to the original form kalizwi. Ulizwi nguNkulunkulu, ulizwi wayenguNkulunkulu. UNkulunkulu noJesu into eyodwa. He said it while he was in flesh, wathi mina nobaba simunye. Hey man. And then ke manje nayi ke lento esibambayo. Legama leli lithi eseqeda ukusho njalo, ithi Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami, eseshilo lokho wafa. Now umlobi, we need to be very careful now as an author. This is me coming in as an author. When I write, sometimes I write for the character and I give the character the voice. So sometimes, Chris, I look at you and I listen to you, ne? Now when I write, I write what I saw and I write what I heard. So I heard Chris saying, "In your hands, Ganda, I lay my spirit," right? I heard you saying that. I write it. And I can't see your spirit landing ezandleni zikaGanda, but I see I your can imagine. body. No, I see your body dying. Then I write YSF uChris. Later on I hear ukuthi isihenqo sadatshulwa uChris. When? How? Because I saw Chris dying. Spiritually, and actually ukhulumile uJesu ngezwi lakhe wathi, "I lay my spirit in your hands." Then he departed the flesh le afika igqoke ngasiyiyo. He left inceku le athi abathi isimo sobunceko waba yiyo. Waya back to his originality, his original form, which is the spirit. Then wahlala ezandleni zikababa wakhe. Then thina we saw the body that he borrowed. Lo mzimba lo ayogqokile kwakumzimba kaMaria. Angithi uzame uzalo uMaria. Right? The Bible, angeke ngisalifunda ngoba ngazathi ngifunda kakhulu, but the Bible says umoya, ingilosi uGabriel yafika kuMaria, yathi ufumene umusa. Mayeqeda ukuthi ufumene umusa, yasithi uzothola umntwana. Wathi uMaria, angimazi umuntu wesilisa mina, ngizomthola kanjani umntwana angamazi umuntu wesilisa? And then the ingilosi yase ithi umoya oyingcwele, wena uzokwamukelisa umoya oyingcwele, lokho kungcwele uzokubiza ngokuthi uJesu, indodana kaNkuluNkulu. Maybe some other time we have to talk about Maria. Maria was a born again or was just a woman? No, wayengumntwana oyiphethe kahle. She was not a born again, she was pure. Wakhulela esontweni. Yes, uthi wena wayengumntwana oyi-born again, insindiso engakafiki ebantwini ngaso sikhathi. So she was the first person to have an encounter with insindiso emhlabeni. Usually when I speak about women, I tell them how powerful they are. Those are creatures that were able to make Jesus the Christ cry, literally tears. When, man? Yeah. Read about uMartha no Maria Magdalene when they told uJesu, when uMary Magdalene told uJesu ukuthi, sorry, when uMary Magdalene told uJesu ukuthi uLazarus is no more. Ethi ukube webowukhona ngabe akafanga. Lithi iBhayibheli wayekhala eseyinyaweni, and then the Bible says uJesu waba munyu naye wakhala. And then those who were coming, they said yeka ukumthanda kwakhe, becabanga ukuthi ukhaliswa ukuthi uLazarus ufile, kanti iBhayibheli lithi uJesu ebona uMaria ekhala waba munyu naye wakhala. So women are the only creatures that were able to make Jesus Christ shed tears. Those people, women are the first people to have an encounter with the Holy Spirit When it comes physically. Going forward to cross, then uma beyombethele, ubethelwa amadoda, useke wakhala before. Sekakhalile before. Uma ezoyevusa uLazarus sekakhalile, ekhaliswa umuntu wesifazane, engakhaliswa uLazarus, because he knew ukuthi uLazarus ngizomvusa. Actually, mabethi ufile uLazarus, he says akusukufa but kwenzela ukuthi kuphakanyiswe noma kukhazimuliswe inkosi. So he knew ukuthi ngizomvusa, so akakhaliswanga ukuthi uLazarus ufile, ukhaliswe ukuthi umuntu wesifazane knelt down and cried. That's what the Bible says. It says embona uMaria waba munyu wakhala. That's what the Bible says. Women have power. Ubani owenza ukuthi uJesu aqale to perform the first miracle? Jesus had to obey what Maria, his mother, said. Baphelelwe iwayini. And then from there he told ama disciples ukuthi konke asho athi nikwenze, nikwenze, and then she left because she understood the authority. And then uJesu said, "Gcwalisana amanzi." Amanzi kwaba ngazathi ayiwayini ebantwini, baphuza abantu. Yeah. So Maria was anointed. We can say that, yes, because umoya oyingcwele wahlala kuye. Umoya oyingcwele visited and stayed within her. And waze wahlukana nenyama uJesu. Waphuma enyameni, uMaria was there. uMaria uye wayeklina igazi benoMary Magdalene. Indaba kaMary Magdalene soyikhuluma ngelinye ilanga. Yabo. Yeah, because the relationship ka Give me platform ngelinye ilanga, siyekele namhlanje, izo confuse abantu. But ifuna masikhuluma siye scripturally, sifunde eBhayibhelini. Yabo, the relationship between the two. Yabo. But Ukuthi bekayini? I think that's the relationship We'll that we're start from talking about. We'll talk about it ngelinye ilanga. I don't want to talk about it today. There's a show ebeyidlala ku SABC 1 called Men of Cloth. Ngiyiphathi yayo. Iyadlala every Saturday. So the first What episode edlala ngo8 every Saturday. Or sengiyamemezela ke, there's somebody othi awusabonakala e-TV, so qhamuka kuma podcast ukhuluma into eziso. Watch SABC 1 every Saturday ngo 8 o'clock, you will see me there, and then maybe you can Men of the Cloth. Yeah, C4 sabafundisi, C4 lapho. It talks about our lives as abafundisi. Men of Cloth. We'll check it out because from being Brakata to this man, even us is shocking us. Because the character that you were playing there, you were portraying, even people were talking about it. This is the same man from kuBrakata to this. Abanye athi bethi stick to acting and yekela lento ka it's so sad, bafowethu, ukuthi la yabona mina I'm saying ngiyakujabulela ukuzwa umuntu ethi uKristu inkosi, uJesu inkosi, yabo, athi ngimamkele, noma lo muntu angathi ekukhulumeni kwakhe kube khona ama error, but loya ungowasekhaya, yabo. So loya njengoba ungasekhaya, mawukuthi ukhuluma izinto engahambisani nazo, it's fine. Ngelinye ilanga mina I need to pray ukuthi akakhulume lezi mina engizizwile, as opposed to saying lo muntu umuntu obumnyama, lo muntu worships a false Judging, man. god, lo khona othenga isidididi. No, my brother, like what you're saying, even it hurts me because people who watch this show, we believe they are Christians. And when they judge this much, you're like, "Really?" I think vele that's where the problem is. Being Christian people, being Islam people, being Judaism people, uma sesiyenzile research yethu, we will all understand ukuthi ngelinye ilanga sizongena embusweni kaNkuluNkulu. Yabona le ngikhuluma i controversial. Ngelinye ilanga sothi singene embusweni kaNkuluNkulu, kungena ama Christians, uNkulunkulu athi, "Everyone stand up, abantwana bami lapha, give them a round of applause." Kushawa izandla, but beqeda ukungena ama Christians ahlale phansi. I'm not saying it's not scriptural into engishoyo, but I'm just painting a scenario as a writer. And then later on bese kuqhamuka ama Hinduism, bese athi they came through Abraham, they read Abraham, and Abraham was leading them to me. Sukuma nonke nishaya izandla, abantwana bami bayangena. Bangene, bese kungena ama Judaism, same thing, athi kungena ama Islam, athi sukumani nishaya, because we are all going to the kingdom of God using different vehicles. Ngithule ngamabomu so that uyechisa lento engishoyo. I don't understand. We are all going to the kingdom of one man, our creator, but we are using different vehicles, but sonke siya kuye. When you understand that, why ama Islam efunda the very same book, but they only read the five first books? And in the first five books, Jesus is there. We just read Jesus in Genesis right now, and it doesn't make sense ukuthi sithi thina ama theologians sithi i-Old Testament is the New Testament hidden and the New Testament is the Old Testament revealed. That's what we say. It makes sense. The scriptures that I just read to you now, when you check Genesis, the Christ is there, but is hidden. But when you go Johann, we're still reading the very same verses ezingale kuGenesis, ku-Old Testament, but la now they are revealed. Christ is revealed here. You understand? And then we say grace came ku-New Testament. That's not true. We say salvation came ku-New Testament. That's not true. Christ was there ku-Old Testament. Yeah, yabona manje it makes sense. Ah, you are God sent. Angeke. Kunini siphikisana ngalento? Ah, uJesu akusowe Old Testament. At some point they prophesy about him. At some point they prophesy about him ku Old Testament. Ziningi izinto ongayifunda uyithole ukuthi lona uJesu ku Old Testament. Uthi mawufika ku New Testament zibe revealed. Let's talk about God in Africa. What time is it? It's an hour. Hey, this guy. We can go. Okay. You giving him how many minutes? We can do hour and 20. Okay. Okay. You know how much we hate ourselves as Africans. We don't believe in ourselves. When you think of Egypt, what verse comes to your mind? Pharaoh. Ne? Yeah. And what is the most What is the most famous or popular verse that they quote abantu? NginguNkulunkulu owakhipha ezweni eGibhithe, ezweni lobugqila. That's when people talk of Egypt, they talk about izwe lobugqila. And masebeza nama revelations, and I don't have a problem with their revelations. They say, "Uyalazi iGibhithe lakho. Uyazi iGibhithe lakho la uNkulunkulu akukhipha khona." And they miss this verse ethi, "Ngizoyenza ibe likhuni inhliziyo kaFaro." Now when you read the verse that says, "Ngizoyenza ibe likhuni inhliziyo kaFaro," So God made he made uFaro inhliziyo yakhe ukuthi ibe likhuni so that kuzobonakala amandla akhe. It would be easy, uMoses would get there, mayefika afika athi, "Ngithunywe uNkulunkulu, kuthiwa ngizolanda abantwana bakaNkulunkulu." If uNkulunkulu wayengazange, and I will prove myself ukuthi really uFaro wayenganayo inhliziyo elikhuni, I will prove it. It would be easy, uFaro would say, "Oh, uzolanda bona, say bathathe." Possibilities are abantwana bakaIsrael kade bezothi, "Usifunani Mose? Wena wabaleka la eGibhithe, wabaleka ubulala umuntu wena Mose. Why ufuna ukuthi sihambe nawe?" Possibilities are. But now uthi uNkulunkulu, "Ngizoyenza ibe likhuni inhliziyo kaFaro." Why would he say that verse? And what was the purpose of God, like, making inhliziyo kaFaro ibe likhuni? I can tell you. Let's check ukuthi ngesikhathi that's why last I said, Chris, it's important, James, ukuthi when you read, unpack the events. Understand what was happening here before you can deliberate on a verse. Check the event, read the whole chapter. Ngesikhathi inhliziyo kaFaro iqala iba likhuni, uNkulunkulu goes to the crops. Uthumela isikhonyana, isikhonyana sidla yonke imfuyo yase Egypt. Yes. Why? It's because inhliziyo kaFaro injani? Elikhuni. So uNkulunkulu wenzani? Ufuna ukuyiveza ubukhulu bakhe namandla akhe. Remember, eEgypt they had abo god of crops. So he wanted to defeat those gods. Ukuthi whom Who is really God? No. Whom shall I say sent me? Now God understood ukuthi uya ezweni loNkulunkulu. Kukhona uNkulunkulu beqiniso eGibhithe, kukhona uNkulunkulu ekungasiba beqiniso, but I must make them bow to me. That is why he doesn't say, "NginguNkulunkulu nje." He says, "Tell them ukuthi I am Who I am. who I am." Ah, mina ngithanda ngithi mangikhuluma ngithi he says, "I am the I am that I am." He's very big. Awukwazi nokusho ukuthi ungumuphi. Now bayafa, and then nini the very same God uthi ukuze kubonakala amandla akhe, uthi, "Lahlela induku phansi." Right? Uyenze likhuni inhliziyo kaFaro. Kumele ahlele induku phansi. Izanusi ezithenjwiwe nazo zilahlela induku phansi. Athi naye uFaro yenziwe likhuni inhliziyo yakhe. Naye ufuna ukuveza amandla akhe ukuthi lahle, bayalahlela. uNkulunkulu ugwinya induku zabo bonke laba. Zonke le inyoka igwinya ile nduku kaNkulunkulu. He's show offing. Not that he hated Egypt. I will show you God loving Egypt, God providing for Egypt, and God making Egypt the wealthiest country in the entire universe. uNkulunkulu uphendula amanzi aba igazi. Uyazi kwenzakalani before yenza zonke lezi zinto lezi? He says, "Moses, hamba uyomtshela ukuthi akabakhulule." uMoses uyaya, uNkulunkulu wenza inhliziyo kaFaro iyaqina. Iyaqina nenhliziyo kaFaro. Naye mangangibuza, I tell you, wayengafuni naye, wayesekhathele. Wenza inhliziyo kaFaro iba likhuni. Uma iba likhuni inhliziyo kaFaro, uNkulunkulu uthi, "Moses, imtshela ukuthi ngizophendula amanzi abe igazi." Iba likhuni inhliziyo kaFaro, uNkulunkulu uphendula amanzi abe igazi. AkusuNkulunkulu at work. uNkulunkulu usebenza ngaphakathi kaMoses, uNkulunkulu usebenza ngaphakathi kaFaro ukuthi abantu bonke bambone uNkulunkulu namandla akhe. Ekugcineni la ubona khona ukuthi uFaro kwakungasiwuye wayenza lento. Inhliziyo yakhe yayilinyaziwe. UFaro sekazibone zonke izinto uMoses athi sizokwenzeka, uyayibona ziyenzeka and uyalibona izwe lakhe lonke liyahlupheka uFaro. But still uMoses comes and say, uma ungabakhululi labantu ngizobulala wonke amazibulo, including your firstborn. UFaro uqinisa ikhanda uthi angeke kwenzeke lokho. UFaro na uqinisa ikhanda. Let's remember the verse, ngizoyenza ibe likhuni inhliziyo kaFaro. Nangempela yafa indodana, izibulo likaFaro lafa. Just thinking about Herod, man, if you're talking about Pharaoh, to me it seems like their character are very similar. No, uHerod walwela iposition. Ukuthi should I say ningambulali lo muntu, iposition yakhe le ayinayo. Was an evil man. Well, he was an evil man, Herod. Up. Let's talk about him masibuye. Okay. Yeah, let's talk about him masibuye. Angithi mase ngisuke ngakhuluma kakhulu ngokuthi inhliziyo kaFaro yenziwa likhuni. So I don't want to leave that hanging. So that I'm not judged. Now ukuveza amandla kaNkuluNkulu, that's why uNkulunkulu wayenza yabalikhuni inhliziyo kaFaro. Number 1, to win abantwana bakaIsrael ukuthi bakholelwe ngempela ekuthenini lento uMoses eza nayo iyaphila, inamandla. But la ubona khona ukuthi abantwana bakwaIsrael still sebephumile eGibhithe basakhala. Ene lokho kwacasula uNkulunkulu, akasekho phela uFaro kuzomela inhliziyo yakhe yenziwe ibe likhuni. uNkulunkulu wathukuthela. Mabethi ayengekho yini amathuna ukuthi sofela la endleleni? Ngoba phela sasidla thina le la sibuya khona. uNkulunkulu wanisimana. Yabona? Imana ina besendleleni on their way coming to. Yes. Badla bahluleka ukukudla lokho, ukuqeda lokho kudla. Now akasekho ngithi ke uFaro. Sebekhishiwe endleleni, akasekho uFaro. uNkulunkulu wanesimanga. But bagcina bemcasula kwayena uNkulunkulu. uNkulunkulu wathi uzobabhubhisa. Moses had to intervene, ancenge. Wayesethi uNkulunkulu abayigcine bengcwele. Uma bengekho ngcwele, bonke abazongibona fanele bayigcine bengcwele. Abangekho ngcwele uma ngivela bazofa. Bafa ngempela abantu. Akasekho uFaro ekungademonstratewa ngaye. All right. Asiye ku God in Africa. It is said that uFaro was the most disobedient man. I mean, is the God in Africa not going to belong? Because I think it's another episode, Ganda, that because if we're not doing justice if we're going to say it's going to unpack it on 20 minutes. Can you? Or I think I can unpack it in 20 minutes. Okay. Yeah. If you am ukuthi sengiqalile, so we might. We say uFaro was the most disobedient man. Let's look at uFaro meeting uAbraham. uAbraham uyongena eGibhithe, make uyongena eGibhithe uyofuna ukudla, uhamba nonkosikazi wakhe nabantu ahamba nabo. And then uAbraham engazange abuzwe lutho, he speaks to usisi wakhe who happened to be unkosikazi wakhe. Sarah was a sister vele originally, kwakusisi wakhe kaAbraham. Yes. Bazalwa uTerah boyi2 ubaba, kuhlukene nomama. Yes. Kwakunkosikazi wakhe literally. And kwakusisi wakhe biologically. Kwakuhluka umama. Kwakuhluka umama. Into yesithembu ibikho, kwenzakalani izo? Wayesethi ngibona. Yeah, babe sesithenjini, Abraham wayesesithenjini. Isithembu seBhayibheli, so sikhuluma naso ngelinye ilanga. But isithembu seBhayibheli, I have a problem with umuntu othi isithembu akasifuni noma si wrong. Ngiyazenza ilona ngalento engikhulumayo. Awulutho. But angikhulumi into engayithatha ngeBhayibhelini. I can stand for it. I have a problem nomuntu othi ukholelwe eBhayibhelini kodwa ethi isithembu akasifuni, ngoba isithembu sivele eBhayibhelini. Hayi nasemasikweni, sivele eBhayibhelini. But let's continue. Woli bungidisturb. Let's continue. uAbraham uthi kuSarah, Sarah uma sifika lapha, ngoba ngiyazi ukuthi uFaro uzokuthanda ngenxa yokuthi umuhle kangakanani. Uma sifika lapha uzojoin udadewethu. Half truth, half lie. Uma befika ngempela uFaro falls for uSarah. And then uAbraham says, hayi udadewethu. uFaro takes uSarah. Uma sebesekamereni ebusuku, uNkulunkulu comes to uFaro. I want to talk about the disobedient Pharaoh and the cruel Pharaoh. Uma efika uNkulunkulu, ufika kuFaro, kuthiwa uFaro wayengamazi uNkulunkulu. Kanti umuphi lo Faro walalela uNkulunkulu ekhuluma naye ethi yekela umkamuntu, unkosikazi womuntu loyo? Ngoba uNkulunkulu wafika kuFaro wathi, "Faro, thatha unkosikazi womuntu umbuyisele ku-Abraham." Lithi iBhayibheli wakwata uAbraham. Ukwatiswa yini phela Abraham, ngoba wena umazi uNkulunkulu? Ayithi Africa imazi uNkulunkulu. uFaro phela kuthiwa wayazi oNkulunkulu, oNkulunkulwana. uAbraham, I mean uFaro takes uSara ekwatile. Ufika kuAbraham uthi, "Uqambele namanga. Ufuna uNkulunkulu angibulale. Why did you lie to me?" Now, uFaro had all the powers to kill this guy. Number one, this guy akasuka se-Egypt. Usuka la esuka khona uzoqambela inkosi amanga la. So he had all the powers to kill, but because uFaro wayemsaba uNkulunkulu, wanikeza abafethu God in Africa, wanikeza uAbraham umkakhe engazange amthinte. Two, wayesebaxosha ne, uma ebaxosha ubaxosha ubanika lento ade beyizele, food. He gave them food, he even gave them certain things ekungasizinto abade beyizele. Worse, wabanikeza uHagari ukuthi uHagari uzoba umuntu owenze njani, oyisigqilakazi sikaSara. It is in our nature to give as Africans. I'm drinking this water, ngiphiwe uwe lamanzi because ngize kwakho. It is in our nature to give. Now, uFaro obeyed God. uFaro gave ukudla nemfuyo. Even worse, wakhipha umuntu wala eEgypt, wathi lo uzoba isigqilakazi sikaSara, hambani. And thina sithi that was the worst world, right? I want to paint a certain scenario here. Is it possible ukuthi ungathenga izinyane, uma ulithengile izinyane bese uyalikhulisa, right? Uma ulikhulisa bese liyaqala liyazala la kwakho, lithe lizalile, lazala, lazala, kwagcwala isibaya sakho, sagcwala, ebese fika umuntu okwakuyizinyane lakhe lelo wathenga kuye ne, athi make fika besathi, "Ngizofuna umhlambi wami." Akasafuna izinyana, sekazofuna umhlambi. Would you give that person umhlambi? No. James, would you? Kanda, would you? Why? Hey, so phela ngilifidile manje, hey, kuningi nje. But iqiniso lithi akube nempinyana okungcono. Iqiniso lithi kwafika uJosepha, bafethu, eGibhithe, eAfrica. Kwafika uJosepha ethengiwe, engathathwanga ngendluzulu, ethengiwe, wafika wahlala eGibhithe ngenxa yokuthandwa eGibhithe nomsebenzi kaNkuluNkulu eGibhithe. KuNkulunkulu wayeprofesayile ukuthi I mean, through a dream waveza uNkulunkulu ukuthi uJoseph uzoba mkhulu kangakanani, right? Uma uJoseph esefikile, the Bible tells us ukuthi uNkulunkulu came ngephupho, wamvezela 7 years endlala, 7 years Yenala. zokusutha. So 7 years yokuqala kwaba yenala, i7 years yesibili kwaba yendlala. uNkulunkulu wahambela iAfrica, akazange ahambele eminye amanye amazwe, wahambela iAfrica. Njengoba thina masibheka iAfrica sithi sibona ngazathi cursed, wahambela iAfrica, specifically wahambela iEgypt. Uma efika eEgypt wafike waveza iphupho kumuntu ohlala eEgypt. Who was that person? Joseph. Actually, alifikanga kuJoseph, lifike kuFaro. uFaro wabiza bonke abantu to come and interpret the dream. Right, bonke abantu bahluleka ukuinterpreta iphupho. Was a slave. Who? uJoseph. uJoseph. uJoseph ngaso sikhathi wayesejele. Oh. Yes. Yeah, wayesejele. Yes, walandwa ejele. To come and interpret the dream. Why, God, would you go to an African and tell an African ukuthi la kulomhlaba wakho kuzoba khona i7 years yenala, i7 years elokhu, and then lonke lamanye ama countries wayekele kanjalo ukuze abulawe indlala? God loved us. We are God's chosen nation. And then makeza uJosepha, ufika uJoseph uchaza iphupho, and then they do as uJosepha eshilo. 7 years bayakugcina ukudla, bayagcina. Amanye ama countries, they don't know ukuthi uNkulunkulu uhambele iAfrica, wabafakela iwisdom yokuthi gcinani ukudla 7 years. After that 7 years sekufika isikhathi sendlala. Uma kufika isikhathi sendlala, Africa has been provided with food. Everyone that is coming is now coming from different corners of the world. Bazocela eAfrica. IAfrica is providing for the whole world ukudla. If Pharaoh was a very bad person, Pharaoh would never provide for them. But because it is in our nature as Africans to give, Pharaoh gives to them. Now back to the example eyama lokhunje, eyomhlambi, ukuthi would you give umhlambi wakho to another person? Uma uFaro esebize abafowabo kule 7 years, bayafika, they multiply, baba isizwe esikhulu in Egypt, taken care of by who? By Africans. Which food are they eating? Which ground are they working? Africa. Everything, it's Africa. Bazalelwe Africa. In Africa banikezwe nendawo ebizwa ngokuthi Gushene yabo, ilokishi labo. Uyafika wena uthi uthunyiwe uzolanda umhlambi. Obani abazosebenza la Egypt mazolanda labantu? Ngoba labantu sabathenga ukuthi bazosebenza la. Futhi sathenga ngoyedwa. Bazalana, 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 banda in Africa. UFaro had a right to say no. But it's just unfortunate ukuthi uNkulunkulu akazange aye kuFaro athi kuFaro, "Faro, ngiyabadinga labantu, abantu bami." Kodwa uNkulunkulu decided ukuthi aqinise inhliziyo kaFaro, ayenze likhuni uFaro, wathi angeke baphume labantu. Today when we talk of Africa, when we talk of Egypt, we talk of the world, izwe lobugqila. We have forgotten ukuthi the first seed eka Abraham ya multiplya emhlaba. I can even imagine the anger of Pharaoh Yo. when he's like, "You gave me one person and you come in to take the whole nation." It's unfair. It is quite unfair. Even before God goes to his heart and make it tough, but he was like a normal person. In It would his be unfair. senses would be You unfair. would As fight. we're asking us, we said, "Nah, it's not fair. I won't give it." So it was bad, man. So we don't unpack ama events when we read the Bible. Thina we go for verses, and then you hear, especially abomama umthandazo, bayalithanda le verse ukuthi sakhishwe ezweni lobugqila iGibhithe lakho, nawe mama uyalazi la uhleli khona. It's fine, but how about we look at Abraham coming in and saying, "Ngizocela ukudla," besabona unkosikazi, amthathe unkosikazi, bese ezwa izwi likaNkulunkulu lithi buyisela umkamuntu emntwini, amthathe ambuyisele with anger. But he provided for them, he gave them food, gave them isigqilakazi. Now the first seed kaAbraham esesokolile, uAbraham engabatholi abantwana, obizwa ngoyise wamakholwa, the first seed ukuthi imanifeste into a real person, the first seed yalala kumAfrika, uHagari. uAbraham eselalile nomkakhe kodwa engamtholi umntwana. But when Abraham had a sexual encounter with umAfrika who is uHagari, kwatholakala umntwana. That's how blessed we are. Umhlabathi wethu uvundile. And Israel was born from Abraham. Yes. And bro, you see how he connected? Kwazaleka umntwana. Elithi iBhayibheli wambusisa uNkulunkulu lo mntwana. Hagar wathi eselaphaya ehambile emlahlile umntwana, uNkulunkulu wathi, "Lalela, lo ngizomenza isizwe esikhulu." Imbewu kaAbraham, uyise wamakholo, yahlala kumAfrika waseGibhithe uHagar. uNkulunkulu akazange amlahle umAfrika. We are blessed. We are a blessed nation and umhlabathi wethu uvundile. Minerals, where do you find minerals? In Africa. We have everything that you can think of that makes us rich. Gold, where do you find gold? The land of milk and honey. Diamond, where do you find diamond? God loved us. We need to hear God as opposed to reading about him and competing ngama encounter. You see, I know they will bash me, but here you find ama encounters abantu with God. Now, I sometimes sit here and listen to people telling their revelation, not even their revelation, their experiences and their encounters ukuthi uNkulunkulu wabasiza kangakanani. Do you know ukuthi you can write a Bible out of ama testimonies abantu abeza la bazokhuluma ukuthi I saw God doing this and doing this and do? It's exactly what God did with abo Abraham. They wrote about that. And it's the Bible today. And it's just people revelations. You see, the Bible is a compilation of different books written by different authors. True. So now, ama encounters abantu lawa. When John says ngabona athi ngangelika moya ngabona umbono, wayesethi kimi, "Loba, Johan." And then uJohn uyabhala izinto ayeyitshelwa uNkulunkulu, ubhala zona and zonke zila. It's the same thing, Chris. Whatever that God tells you, those are your experiences. You can still write your experiences and people take that and they read. Ingaka namhlanje lencwadi. These are voices uNkulunkulu ayengitshela zona. Somewhere, somehow, he would send me athi hambe eVakastrom. Mangifike eVakastrom, I would see ukuthi amanzi agcwele but isihlahla sifile, utshani obula phansi bufile. What is the reason? Because uma amanzi egcwele kanje, utshani bugcwele kanje, isihlahla singaphakathi kwama, I'm expecting ukuthi the nature i-right, I'm expecting ukuthi fanele konke kube green, but akukho green kudala. You know why? It's because people have tampered with nature, so nature is angry. I wrote about that. That is my revelation. When you read that chapter, there's something that you will learn. I want us also, when you come back, I want us also, before you get to whatever you'll be talking about, but I want us to talk about if South Africa is blessed, then why we poor and why we suffer? It's simple. We'll talk about it when we come back. We'll talk because we've neglected our own. We've neglected our own. If I remember last when we spoke here, I said, which text did Moses read? Which text did Abraham read? Which text did Aaron read? Those people, they relied entirely ezwini likaNkulunkulu. So uma uNkulunkulu ekhuluma kubo, they would take message bayise ebantwini. But thina uNkulunkulu sesimcimile ivoice yakhe. So the only thing esithi sifuna ukunderstand uNkulunkulu ngayo is the text. The text is good. I told you last ukuthi khona manje ngisesikolweni, I'm doing my degree ngokwe text, right? Because it's important to know the text. Ngiyayivuma i-text 100% futhi, but I'm also aware ukuthi uNkulunkulu is talking to me. When I pray, I get frustrated mayingekho into engiyizwayo noma into engiyibonayo after praying, because it's a communication between the two of us. How God loved us as Africans. UJesu ukhulelephi? Here in Africa. Emncane uJesu, iBhayibheli lithi wahamba wayofihlwa eAfrica, wakhulela eAfrica. For how many years? uJesu mayeqala ebona ngeso lenyama, waqala ukubona iAfrica, nothing else. Mayeqala ukudla ukudla, the first thing that he tasted was Africa. Uma eqala ukunuka, ezwa into enuka iphunga, uJesu wanukelwa yiAfrica. Nothing else. Izifundo uJesu ayehleli nabafundisi lapha ethempelini ebabuza, kwakuyi education ayeyithathephi? Moses ukhulele eAfrica, and we are told ukuthi Moses is the most educated person oke waba khona emhlabeni. Uyithathe le education yase-Africa. So is that why mawuthi uJesu ukhulele eAfrica, is that why ingakhulunywa indaba like i-upbringing kaJesu? Probably. Up until the age of 30, ne? Yes, uqala ukukhulunywa ngaye. at the age of 12 and he was not working. People say he was working. Read the Bible, it says wayebuza imibuzo ethempelini ehleli nezimpunga. Thina ke ngoba sifuna ukuthi uJesu wayeseqalile ukusebenza, sithi wayesebenza. He was asking questions ayedida abantu. Now the question is, the language ayekhuluma ithini? Wayekhuluma isi-Arab because he's an African. Okay, let me not say he's an African, ne, but he grew up in Africa. Even worse, he says isikhumba sami is like a burnt copper. So when you take a burnt copper, uyibeka la injalo. He describes himself as a black person, but because we hate ourselves so much, we want to be white people. When we're thinking of black people, we're thinking of we'll talk about him ukuthi they were cursed people. We are not a cursed nation. God loved us. Oh, Moses was a black person. Jesus was a black person. That's how rich we are. God trusted ukuthi uJesu angakhulela eAfrica yena akhule umuntu oright, onama principles a right, one structure esi right, egqoka impahla ezi right, adla ukudla okutshalwe eAfrica. God loved us. We just need to realize that, and we need to love ourselves and realize how powerful we are. Man. When you come back, what are we talking about? You wanna hear, but oh, you wanna hear about the book? Yeah, let's talk about my book, please. And let's talk about my book, and then maybe let's go back to the dress code thing. To address it with scriptures. With scriptures. I think it's very much important. I want also, when you come back and you answer me when it comes to selling product at church, and you said you are Zion. So just want to know the relationship with water. Oh, that's beautiful. It's even in my book. So we will talk about it while I'm referring to the verses that I quoted lapha eBhayibhelini. Perfect, man. Yeah. Thank you so much for coming by, my brother. We really appreciate it. I think a lot of people will gain this amazing information and they will use it in a positive way. Akobhayile nomChristmas ngwakunene ngwakamadonsela ngumtimande ngobhambolo ngabambili zeza nonini ekhakhonini akamntambo. On camera and sound as usual, got my man James, and on my right I got my man Gun. I do one story at the time and one testimony at the time. If you're new to the channel, where have you been? Please subscribe, press the notification bell as well as join the membership. Thank you so much for the love and everything that you guys you're doing to the channel. We really appreciate it. This is Babambat konje Babambatha bakuba. Oshando umthiyo ogumla amagwalo sontshikazi nongakanani entendeni esandla uyenela bona bathiya ngenkomo abafazana bethiya ngamahlahla abashaya uchuva entabeni lwehla lukholozelana abalimukela abafokazana ungaqhubeka ombeje ombhangazitha. This is something else that I want to talk about ngelinye ilanga, ukuthi we know history about Abraham, we don't know our history. If we don't know who we are, they will tell us who they want us to be. Uma singazazi bazositshela ukuthi bafuna bona sibe ngobani thina. And we'll bleach ourselves. Exactly. Ngicela nje ukuvala ngalamagama athi, ngifuna ukuvala nje ngalamagama athi, uma uzazi ukuthi umntwana kaNkuluNkulu, uNkulunkulu akanayo language yenhlamba, akanayo language ehlambalazayo. Let's stop bashing each other and insulting each other. In the name of Jesus. If you disagree, especially in the name of Jesus, if you disagree with umntwana kaNkuluNkulu, it's good to disagree, but let it not be through insults. Sisebenzela iBhayibheli lithi izulu liyahlokoma ngokuphenduka kwesoni esisodwa. You see ukuthi kubaluleke isoul embusweni kaNkuluNkulu ibaluleke kangakanani. Eyi-one. So uma ubona enye isoul maybe imisinterpreta noma ikhuluma i-error, don't just take that person and say uyi devil worshipper. Don't just take that person and use amagama amabi, because we then ask ukuthi which God are you serving or you submitting under, uma uthi wena. Ureprimand umuntu kodwa usebenzisa ilanguage Insulting, uNkulunkulu angayisebenzisi. I'm just talking to abantwana basekhaya bakaNkulunkulu ukuthi uma ungayizwisisa into engiyikhulumayo or uChris ungayizwisisa into ayikhulumayo, ungamthuki, ungamthuki. Because it makes you worse. Yeah, it's good to disagree. It makes one grow, but your language, mina I've realized ukuthi I won't talk about me, I will talk about ikhehla ubaba uZikhali. Ngelinye ilanga ubaba uZikhali uke wayekhuluma indaba yokuthi uJesu akafanga, uyabona? Angizwanga kuye, ngase ngikhuluma for the longest of time. I think it was last year and it was trending ku YouTube, and I would see young boys, young boys and people who are still emerging talking about that giant, ubaba uZikhali, giant in terms of ukushumayela ivangeli, ubaba olingana nobaba uGumbi. And I would listen to umfana ongangami saying liyabheda lekhehla, ukhuluma insambatheka, and you asking yourself ukuthi ivangeli likulahlekisela inhlonipho, ivangeli likwenza ukuthi ubone ukuthi uyaqualify ukutshela umuntu omdala ukuthi ukhuluma insambatheka. I would plead with our fellow people, especially, let me not go religion, but uma sithi singabantwana bakaNkulunkulu, uma sithi uJesu, Jesus the Christ, the Messiah, is our Lord and Savior, let us be careful of what we say, how we say it, to whom are we saying it. Thank you. Oh, brother, I think it's izwakale kamnandi. James, are we out or what? We out. Yeah.